Vanzam kahnak hi kan nei bang sehla iangmi dinhmun kan va thleng ding i kan ral do dinhmun hi lamdangnak a nei maw? Ziang tluk in vanzam kahnak a thupi timi hi in hlawm te pei maw? Aw lungawi si i in tibuai bik tu hi cu vanzam a si ko i tuṭum tla hleice in Y12 thawn nasa takin i ṭuanṭi pawl thawn an ei in ziangtinkim supply an tuah thei lo bang sehla cu atu hi annih hrangah zianghman tuah theinak an um nawn lo. Hramlak sungah hramlak rori ah thla hnih lai khuasung lut loin kan kharkhum thei zau tikah an cemral ding kha si mai. Sinain cumi vanzam thawn duh tawk tein an ṭul an sammi hmuahhmuah kuak tiangin an kuat awk thei dinhmun an si lai ruangah hin kan duh vekin kan ram kilhimnak ding hrangah kan harsa zet. I MJ Lai tla cu a rak a niam tuk lawmlam i jet fighter pawl tla niam tuk in a ra tikah an target khi a ṭih cia sinsin. Cule Y12 tla a niam deuh in a zam tikah an thil thlakmi kha an mai duhnak hmun ah ṭih cia zet in a tlak thei i cumi kha anmah lam i kanmah lam i kan ti pei cu a ti venak a kahnak kan nei lo ruang i kan chungchung zetmi le kan nitna zetmi kha a si. Tuṭum i khinah lam hinah kan kiangkap i inn kap ta cu hinah CNA thawn kan to tlang kan zoh ta cu a niam tuk rorin a rak ra tikah an kapnak hmun kha ṭih cia zet thinna um zet in hmuh suam zet kan ti pei cu maw in hmuh suam law law i thinlung ah a na zet i cumi kha Vanzam kahnak thawn pehpar in tulai cu ralthu hla hin kan rak thei zet i kan Kawlram minung tla cu kan Chinram le hinai ralram a hleice in Falam peng sung i kum 60 kum 70 pitar putar nih hmanh hi an thei zet i Y12 an ti thul jet fighter an ti thul an thei nasa i hina Falam kiangkap pawl hi US lam pawl hnak hmanh in hi vanzam thu hla cu Laitlang lo lam i lo thlo rero tu pitar putar pawl nih hmanh hi an thei sawn ding tluk in vanzam thu hla ta hi kan vanzam hi Falam peng sungah hin a nasa tuk in a zam tikah an rak thei zet i meithal aw phun kim hrekkhat tla cu kan kap awk lai tla cu meithal phang aw a thei ah himi cu ngacin mi aw si himi cu AK aw si ti tiang hman khi kan Laitlang lam kan Lairam lam nan kan miphunpi nih cuti tiang in hi an rak thei i in hmuh suam zet kan ti pe cu vanzam thawn. Cumi ah vanzam kahnak ngaingai hi ziangtluk in a har ti tla kan thei ṭheh. Leilung tlun i ummi tuzan i thlirtu pawl nih tla vanzam kahnak project ti vek hi cu a si thei pei maw? Vanzam kahnak cu rampi pakhat le pakhat khunpiu chet lo i ziangtin kan tuah thei ding kan lei thei ding ti vek kha kan thinlung ah sumpai hawlnak men ti tat vek ah tla khi kan thinlung ah kan ruat men thei i kan thei lo in tu kan unau kan pa a simi KIA lam tla nih vanzam tampi an siatsuah zau ti kha annih cu media a thup thei bik in an thup tikah kan thei lem lo tampi a um. Sinain vanzam tampi tutum hlan yi sungah kan kap thlak theimi khi na lam tla um cule kanmah MJ Lai tla siseh kan siatsuah ngami tampi a um ve thotho. Cu ruangah a lamzin a um ko. I himi hi sumpai kan thawh thei kan ti thei a si ahcun tui inn hnai hnok zettu pawl hi napin kan chingcheuh thei tlak ko in tla a tuah thei dan lamzin a um ko. Cu ruangah himi project kan tuahmi ah hin kan thinlung hring lo tein zumnak thawn himi kan project hi sumpai kan ṭul zetmi kan target zet kan ngah thei si le kan Falam peng sungah a duh duh vek in tu vek rori khi niam zet i hmuh suam zet i a zam thei lo ding le Falam peng sung a lut zik le Chinram a lut zik ve tein ralring zet in ṭih phah cingin pilot pawl tla khur phah cingin an rak lut theinak ding ahcun tuṭum i kan project hi kan awngmi na si le tampi lettui ah kan ṭuan theimi a um timi te kha rak a tawi zong in rak sim duhmi sisehla i kan tuah thei himi hi himi project hi kan awngmin si le kan tuah theimi tampi a um ko timi kha mipi nan hnenah kan sim fiang awk duh betmi sisehla i ka lungawi kei hi reipi ka lut man lo ding bang ruangah zaangfah tein rak theithiam ding ah zaangfah ka lo ding hngai ka lungawi.